Ɛ jɛn i̱ kɛn ɛ kɔn ɛn ci ja̱a̱ŋ cop kä kööbɛ. I̱ nyuakɛ rɔ kɛ thuɔ̱r bi yɛn ɛ kulɛ lar. Ɛ luk ba yɛ kiɛ ɣän i̱ ɛ waa. Wec wuni. Wec wuni ca tuɔɔk dhɛ wi̱i̱ a tuɛɛr kɛ gua̱a̱r. La jɛ a ciöl kɛ gaat thar gɔat. A wut mi cɔal i̱ Mac Wen Kala. Ɛ jɛn i̱ lo̱k ni dimdɛ. Yɛn Nuääri diaal tin kɔn in guic kiɛ yɛn Nuääri diaal tin kɔn tin ti wi̱c kä ci ŋɔaani guic. A commissionary. An kualɛ cɔl i̱ John Wi̱i̱ Yual. Ɛ jɛn i̱ cɛ mɛɛ kä cɛ tha̱a̱ny. Ɛ ɣöö mun gua̱a̱r dɔ̱ŋ i̱ ba nyɔk ɛ loc dee tet kädɛ. Ɛ jɛn i̱ cɛ mɛɛ kä cɛ tha̱a̱ny. Ɛ ɣöö mun gua̱ndɔɔŋdɛ bɛ tha̱a̱ny, ba tha̱a̱ny dee tet kädɛ. Ɛ jɛn i̱ ka̱n jɔw gat kä nyimanda kiɛ jɔw gat kä waydä. Ni gat Nyalɛw. I̱ ɣöö cɛ wee ja̱a̱ŋ nööŋ i̱ ka̱n ɛ nɛn, ka̱n kɛ nɛn. Ka̱n gat Nyalɛw jɔwdɛ liŋ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn. Ca mɛɛk mun gua̱a̱r dɔ̱ŋ i̱ ba nyɔk ɛ tha̱a̱ny ni tet kädɛ. Mi ji̱ ram mi ca dap la Nuääri kuɛ lar ɛ ɣöö yes. Ca dap gua̱a̱r gɔaa. Kɛ ɣöö ta̱a̱ŋdan in ca la̱t kä Junub Sudan bi kui̱ ram ci li̱w. Kɛ ɣöö cɛ lɛŋ kɛ bi lɛŋ. Cäŋɛ cɛ cop. Cäŋɛ ca Kuoth. Cäŋɛ ca tuŋdɛ Kuoth. Lɛŋ kɛ bikɛ wä lɛŋ ram ci li̱w. Bikɛ kui̱ ram mëë li̱w thaar kä ram bi li̱w walɛ. Kɛ ɣöö lɛŋ tɛ bɛ wä lɛŋ Gäräŋ Mabiöör. Bɛ jiök Gäräŋ Mabiöör i̱ ci li̱w agɔaa. Puɔ̱t ɛ ci lɔ puɔ̱t kɛ thul. I̱ duŋ nyɔk kɔn ɛ kɔn ja̱a̱ŋ i̱ ci kɔn ɛ dee tha̱a̱ny. Ɛn ɣöö bi kɔn Nuääri genocide wecdiɛn. Cäŋɛ ba tuŋdɛ Kuoth ɔ. Mi ɛ ji̱n ja̱ŋ mi ci ben kä kööbɛ. Mi ti kɛ puɔ̱ɔ̱n yɔ̱ɔ̱n i̱ watku kɛ canɛ ŋuɔɔk kɛ nin. Yɔ̱ɔ̱n i̱ watku kɛ canɛ ŋuɔɔk kɛ nin. Köömɛn bi nyɔk loc dhɔrun ki̱n yɛ ŋa̱c. Yɔ̱ɔ̱n i̱ ciɛ muɔɔri kɛ wuɔc ɛ cuɔɔlkä mi ɛ ja̱ŋ i̱ ci ben kä kööbɛ. Ɛ cuɔɔlkɛ wuɔc kɛ ciɛkdɛ, ɛ cuɔɔlkɛ wuɔc kɛ man. Yɛn wuni tin cia gaatkun jakä bek kä kööbɛ. Kiɛ rɛ gaatkun cɔtkɛ nɛ a ka̱n mac, a ka̱n to̱r a wuɔt, a ka̱n ni Kuoth, a ka̱n tuŋ ni Kuoth. Köömɛn ca lo̱k ɛ gaatdi nɛy. Mɛn ca liŋ ɛ gaatdi nɛy i̱ wa tëëkɛ jiɔam mi put i̱ wa tëëkɛ nhial mi go̱o̱r dɛm. Mɛn ci gaatdi nɛy ɛ la lät. Bi kui̱c gaatdi nɛy mi ci rɔɔdɛ kɔak. Bi kui̱c gaatdi nɛy mi ci rɔɔdɛ kɔak. Cäŋɛ bikɛ tuŋdɛ Kuoth ɛnɛm. Mi ɛ ram mi ci ben wi̱c ɛn tɛmɛ a yɔt ciɛ mani kɛ wuɔcɛ ni cuɔl kɛ canɛ thuɔ̱k. Mɛn ti kä kööpɛ ci gaat kööpɛ jɛ nhɔk. Mɛn te rɛy cieŋ lɔɔkä ci gaat di nɛy ɛ nhɔk. Kɛn i̱ ben i̱ cäŋdɛ. A ja̱ŋ ci tök dɔl kärɛ wä tëëkɛ nɛy diɛ puɔt kɛnɛ kɛ puɔt. Tëëdɛ ni mɛn ca lar ɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ Yual i̱ ca mɛɛk. Ɛ jɛn i̱ cä mɛɛk. Kɛ wec ɛmɛ wec gua̱a̱dɔ. Mi cä ben thi̱n ɛ walɛ cä mɛɛk. Cärɛ kɛ ja̱l ëëdan ëë mëë jiɛɛn kɛ jɛ kä Jubɛ. Cuɛ wä ni kä Kɔŋgɔ kɛ ciökɛ kɛ 1945. Cɛ kööbä moc kɛ ni̱n. Ti ba puɔ̱n bul. Ca raa wä ni̱n. Köŋä jɛ. Cɛn bä lorä dhɔl kɛ lul bä lorä kɛ raw. Kɛ cäŋ ba bul puɔt. Bi gɔɔydɛ lat ja̱ŋ ŋɛ̈ ci li̱wni kɛ 91. Thilɛ ja̱ŋ i̱ bi nyök kɛ nhök i̱ cual jɛ ja̱ŋ. Bɛ rɔ a cäkɛ kɛn i̱ kä ruaadɛ jälɛ kä ruaadɛ bɛ wee ɣän Nuäär. I̱ ca a cäkä kɛ ɣän ja̱ŋ i̱ ɣän Nuäär. Ja̱ŋ ŋi̱a dɔl tökni in tɛmɛ nɛ mɛ bɛ tök dɔl kɛ run ti ba dhɔri ti a bi beni. Cɛ tök bi nyɔk kɛ döl. Ɛ wec wuni. Wec gandi nɛ ciɛ wec mi dee naŋ ba. Ɛ wec wuni. Yɛn nɛy diaal ɛn kɔn tin guic kɛ ja̱a̱ŋ cikɛ bendɛ wec. Ci kuth kɛ ciöölin. Ɛ kä bäkɛ gaat dɛ̈ɛ̈ŋ. Ba dɛ̈ɛ̈ŋ bäŋ ker kɛ kɛ. Ɛŋu jiɛɛkɔ ɛŋä gakɔ. Aduŋ romɛ ɛn puɔth thuɔɔm ɛmɔ bɛ kulɛ romɛ ti kɛn thi̱n ɛ ti puɔl nam ni thi̱n. Kä dee Salva Kiir Mayardit jiök i̱ thääk ya ca naŋ nɛy ni. I̱ thiɔlɛ. Ba ŋa̱t ɛ ben thɛc ni kä Jubɛ. Ɛ wee cäŋ ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c i̱ cäŋ da ben bikɛ kɔt. Kɔn bia ŋa̱c ɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ ni ti kä Jubɛ, yɛn ja̱a̱ŋ ni ti gua̱thnikun diaal. I̱ ka̱n ɛ liŋ i̱ tëëkɛ thɔl mi ci mi a jäl ni kä kööbɛ kɛnɛ liŋ i̱ tëëkɛ thɔl mi tëë yier yier kä kööbɛ. Kɛnɛ liŋ. Kɛnɛ nɛn. Köö kidi̱mdɛ. Bɛ cɛ mɛth. Biɛ loc ram mi ci li̱w ni thar kä jɛ. Jɛn bi gɔy kɛ lɛm. Kɔn Nuääri. Kɔn nɛy te ŋa̱ckɛ jɛ. Ɛn ɣöö wecdi nɛy i̱ cia jäl baŋ i̱ thilɛ kɔl kɔl mi la jäl thi̱n. Kɔak diaal ɛ tɔ bikɛ loc puɔ̱likiɛn. Ka ruac ni̱n täämɛ lo̱cnikiɛn ɛn ɣöö cien ɛ bi nyɔk ɛ mi kuacɛ continue kɛ 2 day, 3 day. Bä loc gua̱a̱ laap. Ca bi la̱r jɛ kɛ gölkä bi raan ɛ la̱t kärɔaadɛ wecdi nɛy bi rɔɔdu dɔŋ kärɔaadu thi̱n. I̱ ɣän ŋa ci gua̱a̱th cop. Lanɛ mɛndan ɛ go̱o̱r kɔnɛ. Kä bi Kuoth ɛnan ci kɔn cak wi̱c bɛ mɛn lät ɛ bɛ la̱t. Wec ɛmɔ wec mi ci gua̱n ɛ jɛ rialikä. Kä cɛ ŋun kɛ ɛn raan. Kɛnɛ ŋun kɛ dhɔr kɛl. Mi cɛ tɛɛ dhɔr kɛl mi ciɛ jiäk ɛ ɣöö dee dho̱r in kɔ̱kiɛn pak rɛydɛ. Ba juɔcɛ. Ram mi tekɛ mun. Bɛ luɔmdɛ i̱ bɛ luɔmdɛ juɔc. I̱ ba nyɔk ɛ luc yɛ. Kiɛ nyɛl diɛ ba juɔc luɔm. Bɛ ben raar kɛ thuk kɛ diaal i̱ duɔɔr i̱ cɛ gɛy. Cua diɛɛr in diaal in te guäthni ti nanan. Kä guic yɛn tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱dɛ wec. Puɔlkɛ. Kä gaat di nɛy ŋäc kɛn kɛ one by one. Kuɛn kɛn kɛ ni gööli. Kɛn kɛn kɛ pa̱r wec. Kä kɛn kɛn wec jakä naŋ kɛ baaŋ. Free. Ŋäc kɛn cäŋdɛ kɛnɛ thaakdɛ. Cäŋ a ba Kuoth tuŋ ŋäc kɛ luɔtdɛ. Mi ŋäc jɛ ɛ ɣöö mɛ la latkɛ ɛ gaat inɛ ɛ pekɛ nikä. Cu diɛɛr. Bar mi ci cop in walɛ kä kööbɛ cɛ bi nyɔk ɛ luɔc. Bɛ wee ca naŋ a tiak tiak. Ca yi naŋ a tiak tiak. Mi wi̱i̱ kään kä ciɛ bi nyɔk a luɔc. Ɛn walɛ ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛn ti naath. Ni ti naath bikɛ wä ni rɛy cäm kä mɛ tɔt. Kä bikɛ blue. Bikɛ wec kɛɛliw nyɔk a thia̱ŋ a buay. Kɛ ɣöö kɛ kɛn kɛn. Gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. Mi ti kɛ di wun a wän kä gɔ̱r i̱ piny. Yɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ɛn kɔn muɔc kɛn i̱ riɛk. Bɛ yɛn kä Ethiopia gua̱a̱mɛ. Ti diaal ɛ tɔ lɛt kɛn. Free. An ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Yɛn wec di nɛy kɛɛliw. Kä dee jiökni yɛn nɛy te nan ɛ ɣöö thilɛ riɛk. Mɛn bia ŋa̱c yɛn Nuääri. Mi cɛ ku cop puŋ kuän, mi cɛ ku cop ci gua̱a̱c, cɛ ku cop thi̱n ɛ kɛ go̱r ɣöö ba nyɔt. Mi cɛ ku cop gua̱a̱m ba nyɔt kɛ jɛ. Thilɛ leef. Mi cɛ cop gua̱a̱n ba nyɔt kɛ jɛ thilɛ leef kä thilɛ wiɛɛr. Ɛŋa gakɔ? Thilɛ leef kä thilɛ wiɛɛr. Ayoo, ayoo, gɔ̱r baŋ, ayoo, ayoo, mɛ tëëdi. Kɛ jɛn gua̱a̱n kun a rɔ la jek thi̱n. Biɛ ŋa ciɛ ŋa bumä. Biɛ ŋa ciɛ ŋa bumä. Cia nɛn ɛ jɛn ɛn ci kuääran kɔn jiök ɛ thiec ni mɛn go̱o̱ri. Ɛ ci ma ɣöö kɔn diaal kɔn ji̱ duëël. Mɛn go̱o̱ri la ji̱n. Mi cɛ ku cop cɔt kɛ nɛ ca ku wac. Ko̱n tɛmɛ ca wac ɛ tɛ köp kɛ ni jɛ ba wac imuɔlkä. Ɛŋa gak. Thuŋ na wä na nikä. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n thar ram duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thuŋ na wä na nikä. Ɛŋa ci lonyä. Ca wiee ni baaŋ ca kɛ go̱r. Ca ka̱a̱cni ni thuɔr baaŋ ca kɛ go̱r. Wanɛ lɔcdɛ. Jinub. Biɛ la ram mi dual la loc ji̱ man. Wanɛ lɔcdɛ. Ɛŋa gak. Ayöö wa ci lɔcdɛ jiɛɛk pi̱i̱ lɔcdu kɛ ŋu. Kä ca kua jɛn gua̱a̱dɛ. Mɛ cɛ ku cop ci nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱n kunɛ dhok thi̱n. Lɔcda nɛmɛ la tɛthɛ mɛ cɛ ku cop gua̱a̱n nyuat jɛ thi̱n. Köö cɛ gua̱a̱dɛ cop. Ɛŋa gak. Ji̱n bi wiee kä ti kɛ wuni köör. Ɛŋu röl mɔ kä ti kɛ wuni köör. Ji̱n duali kɛ ciek mi mɛ wiee kɛ ji̱ mɔ. Ɛŋa gak. Ca köp ɛn tɛmɛ. Ba wac, ba mil. A bul a puatkɛ. Bi gat wuni jɔɔc kä Junub Sudan. A puatkɛ jɛ bul. Ɛŋa gak. Ɛ kɛ cɔŋ a bul ɛn walɛ. Irun. Ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Tomorrow ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Ciɛ ram bi dɔ̱diɛn ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Ci bi wiɛn ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Kä ciɛk jaŋ mi a dɔl töŋni ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Kä ciɛk bari a dɔl töŋni ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Kä ciɛk jɛ lam ni mi a ci cɔwdɛ ben kɔɔr ja̱a̱n ni ɛ ɣän bi bul cɔŋ. Kä ciek Uganda mi a ci cɔwdɛ ben kɔɔri ɛ ɣän bi Bol cäŋ. Ɛ ŋa gak. Cuanɛ a jut kɛ ka̱a̱cni. A köp kä a miɛl kɛ jɛ ɛ Bol pua̱tkɛ. Yɛn gaat diaal in kɔn in te kä Ethiopia. Ethiopia dhɔran. Jɛn in ca lat ni kä diit ŋun ɛ dɛm. A ɣöö moc Nuäär kɛnɛ Bar bi kɛn ɛ gua̱a̱l. Bikɛ kuäär gua̱a̱l. Tëë kä diit ŋundɛ. Ɛn ɣöö bakɛ ka̱m buɔ̱m ɛ walɛ nɛmɛ. Kɛn bɛr kä Ethiopia moc kɛ kɛ buɔ̱m kɛ tet. Ba taamdiɛn cɛ thuɔ̱k. Taam bɛr cɛ thuɔ̱k. Taam bɛr cɛ thuɔ̱k. Mɛn kualɛ lar jɛnɛ. Kɔn nɛy diaal ni kɔn ni thöp kɛ riet. Kä la̱a̱c TV ni. Cuanɛ loc kä kuänh mëë thar kä jɛ. Ko̱r walɛ kä Ethiopia. Cuanɛ loc kä kuänh mëë thar kä jɛ. Ba wee cieŋu, i̱ cieŋu, i̱ cieŋu. Cuanɛ loc kä kuänh mëë thar kä jɛ. Ini raan dhɔrɛ ŋɛ jɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ köör kɛ bɛr kä Ethiopia. Ini raan ŋɛ jɛ kɛ kɔn ji̱ köör kɛ bɛr kä Ethiopia. Nɛy ti cɔl i̱ thiäŋ ti kɛ bunamdiɛn mi ciɛn gua̱a̱dɛ bä lar. Mi ti kä Ethiopia. Ti kɛn kɛ bunam mi tuɔɔkɛ ni kɛ pay ɛ ci wä. Mi ciɛn gua̱a̱n ti thi̱n dhɔrɛ ciɛn bä lar. Ka thi̱n kɛ 24/7 ci kɛn in. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱th. Ca lar ɛ wun mi cɔal i̱ wi̱i̱ köör ɛ ɣöö ci gua̱a̱th thuɔ̱k walɛ gua̱a̱dun kɛ bɛr. Ini raan cia lar ɛ. Ca lar ɛ wi̱i̱ köör i̱ ci gua̱a̱th thuɔ̱k. Ɛ gua̱a̱dun kɛ bɛr. Ŋäc kɛnɛ. Ram mi bi dual bi duŋda dual. Bi ram mi tɛr ko̱r bɛ ko̱r tɛr kɛnɛ wi̱i̱ ko̱r kɛɛl. Ko̱r in walɛ mɛ walɛ kä bɛr bɛ thuɔ̱k. Bar ya kɛn gutgut ni yɛn bɛ gutgut ni yɛn. Mi ŋot cɔwdɛ kɔn Nuɛri ɛ bikɛ ben ko̱r kä Gambɛlɛ. Mi kɛn ɛ gutgut ni yɛn bɛ gutgut ni yɛn walɛ. Walɛ thilɛ Nuɛr mi pɛl jurikä. Kä jur diaal in tuɔp tuɔɔp ɛ jiɛn ni kä cayni ɛ bek kä Kambɛrɛ wek kä ja̱a̱ŋkiɛn. Thilɛ Nuäär mi päl raanikä. Nuäär ci cuɔ̱ŋ kärɔaadɛ mɔ. Kɛnɛ Kuothɛ bikɛ nyieny kɛnɛ Nuäär ci cuɔ̱ŋ kɛnɛ juɔ̱rɔ. Nuäär ci cuɔ̱ŋ kɛnɛ juɔ̱rɔ bikɛ nyieny kɛnɛ Nuäär kɛl ɛ ci cuɔ̱ŋ kɛnɛ Kuothɛ mɔ. Kä ba juuc ni Nuäärä ci cuɔ̱ŋ kɛnɛ juɔ̱rɔ. Nuäärä tin ci cuɔ̱ŋ kɛ bɛr ba juuc nikɛ kɛ bɛr kɛɛl. Tin ci cuɔ̱ŋ kɛ cayni ba juuc nikɛ kɛ cayni kɛɛl. Tin ci cuɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ ba juuc nikɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Kɛ kɛn Nuäärä jɛ lar bikɛ cieŋ kärɔ kä Junub Sudan. Ti kɛn a lar ɣöö mun yɛ duundan diaal. Thilɛ cieŋ ɛ ba mac. Nuäärä bi jal kɛl kɛnɛ Murle ɔ ba näk ni kɛ kɛl kɛnɛ Murle ɛ Nuäär kɛl bɛ jek cieŋ ɔ. Kɛ ɣöö Kuoth cieŋädan ɛ Kuoth muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛc. Ɛ free. Mi wee pa̱k ɛ ci mudu thɛr ɛ ji̱n dual. Ciɛ duŋ Kuɔth. Ciɛ ɣɔaa ɛ thar kä jɛ. Ethiopia. Ji̱ kɛ diaal ɛ kɔn pa̱nykiɛn kɛn Gaa-jaak ɛ ti kä Ethiopia kɛ ready kɛ ko̱r ɛ walɛ. Pua̱nykiɛn kɛn Gaajakä tekä Ethiopia kɛ ruet kɛ ko̱r kä bɛr. Ɛn ɛ thok duëël. Bi bɛr ɛ lät kä, bi kɛn ɛ lät kä bɛr. Ɛn ɛ thok duëël bi kɛn ɛ lät kä bɛr. Ɛn walɛ ca liŋ a ɣöö mä lot bɛrɛ i̱ lot kɛn leŋu. Yɛn mɛ bia ŋa̱c yɛn wääri. Buɔ̱mdun la jek yɛn kärɔ̱. Ca wä nööŋ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Buɔ̱m bëë kä Kuoth. A jɛn bi ka̱m ca̱r. Ɛn bi rɔɔdu gaŋ kɛ jɛ. Ci ca̱r ëëdan ɛ joc yɛn ni jur. Ɛn walɛ ni mɛ. Bi ca̱r wun ɛmɛ nyɔk ɛ loc thi̱n. Bia jur nyɔk ɛ joc raar kɛ jɛ. Ca̱r ëë wal a luny jɔk nyɔk. Ɛ ca̱r ëë wal luny jɔk nyɔk. Ɛ ci ma tök. Ɛ ci ma nyir nɛmɛ cɛ nyir bɛl. Ca̱r ëë wal a luny jɔk nyɔk. Ca̱r ëë juɔc kɛ na kɛ Second World War. Mëë juɔc kɛ kɔn ɛ Turkey. Cu nɛy diaal nyuur, cukɛ nyuur kä yɔm, cu nɛy diaal jiɛn, cukɛ ɣä nyuur. Kä Pangak. Cua car ɛ ɣöö ba ŋu lot. Kä nɛy ti juɔc kɛ na kɛ thɔrɔlikiɛn. Cua jiäk bi nɛy da̱ŋ ŋuan kiɛ nɛy bäkɛl bi kɛn ti kɛɛl. Ba kɔn ɛ yiath kɛ ni thɔrɔl. Ba gua̱ndɛ kulɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan bi ti kɛ kɔn. Cuanɛ bo̱nh yio̱w. I̱ ba moc kɛ yio̱w thil guɔ̱k wä kɔn yio̱w la̱t thi̱n. Bo̱nh ni ɣöö luɔ̱cnɛ kɛ nyuurkä, luɔ̱cnɛ kɛ ni ciökni kɔn. Tëë ti kɛn ciökni kɔn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɛ jɛn guutdiɛn. Ɛ jɛn guut bär kä Ethiopia walɛ. Thilɛ bar mi bi ruëë nyɔk kɛ la kuäär, cɛ bi tuɔɔk kɛ nyɔk. Thilɛ ja̱ŋ bi ruëë nyɔk kä South Sudan la kuäär, cɛ bi tuɔɔk. Cay ni diaal a tɔ bikɛ te piny. Ɛŋa gak? Palɛ Ethiopia. Ethiopia ŋa kä tëë dhɔrɛ? Ni ɛ pua̱ny kɛn ɛn Gaa-jaak mɛ kɛn nyi̱i̱ŋ kɛ ji̱ Ethiopia. Oromɛ ni. Ɛ jɛn i̱ kuakä lɔ wä juɔ̱ny ni kä ŋa̱t kɛ kɛ. Luɔ̱ny ni thi̱n. Gaŋɛ rɔ. A gua̱a̱th kɛ kui̱ nɛn ti naath. La na rɔ jakä free kɛ tet. Thilɛ ram bi kɔn luäk wi̱c muɔ̱ɔ̱n cia nɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w nyienyɛ. Ram ɛ ba joc ɔ mi lotɛ. Kɛ ɣöö ci cieny ben. A ram ɛ cieny rɔɔdɛ la jɛn. A ram ɛ cieny rɔɔdɛ la jɛn. Thuɔ̱k thuɔ̱k diaal ɛ tɔ̱ni juɔc kä raar. Kɔn nɛy dee kɔn ti kä la video ni mɛn latɛ. A raan ci bä raar ɛ nyɔk. I̱ tëëkɛ duŋ Ethiopia a ca close. Kanɛ rialikä buɔt ɛ lɛt. I̱ tëëkɛ duŋ Ethiopia. Mi bɛ ben nyɔk kɛ lat. I̱ kɛn ciɛ ŋak ben ko̱r. I̱ kɛ, no. A rɔ cɛ nyɔk. A rɔ cɛ nyɔk. Kɛ ɣöö canɛ ko̱ri nɛn kä Ethiopia ti ci ben. Ko̱rɛ jɔak kɛ wa tɛɛr mëë wal jɔm tɛɛrɛ nɛy i̱ tɔt. Kä kän kɛ luɔc thaar pa̱a̱m nyɔk. Nɛy ti tɔt kärö ɛ cikɛ thiäŋ diaal. Ɛ ci dhɔr ɛ kɛl ɛmɔ bä ci kɛn diaal nɛy ti tɔt kärö ti gua̱a̱th närö. Kɛ wäär. Kä cikɛ dual cikɛ mi lual nɛn nya dee nyɔk ɛ luɔc. Ko̱r walɛ kä pa̱nykiɛn kɛn Gaa-jaak ti kɔn ti te kä Ethiopia bikɛ ko̱r tɛr. Bikɛ ko̱r tɛr kɛ thilɛ dhɔr mi ba pal bɛr. Mi ɛ gat mi lo̱k ciaŋ in da̱a̱n ɛ la̱t kɛ kä kɛ bɛ ko̱r tɛr. Bɛ rɔ mat kɛn gat rɔ̱diɛn mɛ ka̱n kɔk. Ko̱o̱mɛ jäl kɛ bɛrɛ yɛn Nuääri mɛn jäl kɛ bɛrɛ jɛn ɛ jäl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ wek kä kööbɛ. Ɛ jɛn ɛ bekɛ kɛ kä Ethiopia. Pa̱nykun yɛn, pa̱nykun yɛn Gaa-jaak ɛn te kä Maiwut tɛ̈rɛ ko̱r. Kä Maiwut kɛnɛ Pagak. Kɛ ɣöö ŋuan yɛn. Bi tha̱a̱ŋdu ri̱i̱ŋ kui̱c ɛmɛ bikɛ bɛr ben, bikɛ bɛr ben gaŋ bɛr mi wä kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cia kui̱c ɛn daan ɛn te dɛɛr ɛmɔ ci yɛn kɛ juɔc raar bi bɛr bikɛ puɔt. Bikɛ puɔt kɛ ɣöö ŋäc kɛn yɛ. Bikɛ puɔt ɛ, bikɛ puɔt ɛ, bikɛ luɔc ni jɔk ɛ, bikɛ luɔc ni thaar cieŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn yɛ mɛn ɛ yɛn a lät kä kɛ. Mɛ ti na go̱o̱r go̱o̱r ɛn ɛ kam naath kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ci rɔ cak. Kui̱c kɛn ɛ ŋuɔ̱n ɛ ko̱r ɛ wal thi̱n. Wun mi cɔal i̱ Ŋundɛ Bo̱ŋ ɛ lɔcdɛ kɔc kɛ kɔn. Mɛ cɛ kɔn nyuɔ̱th rɔɔdɛ mɔ tɛmɛ ɛn ci kɔn ŋa̱c kɔn Nuääri. Cɛ lɔcdan jakä kɔc ɛ thɛy cɛ yi̱r yɛ dunan guic inɛ yɛn ɛ kɛ ruëëth. Ruëëth ɛn dɔ̱r ila te thu ŋa̱t kä. Thu duaar ten ci kɛ ruëëth ɛn gɔw la kɛn te rɛc ɛmɔ. Ruëëth ɛn te thu duaar, ruëëth ɛn duaar ɛn ca ka̱p kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ cɛ lät kɔn. Ci ŋɛɛnydan kɛ pɛlan yɛ pa̱a̱r gui̱ni kɔn ɛ ta̱p ɛn ɛ yɛ gaat. Te muɔc kɛ ni thukiɛn kɛ bi̱i̱thni. Buɔ̱mdan ni bia wee di thil ram la duɔ̱ɔ̱r. I̱ bia wee di thil ram la duɔ̱ɔ̱r. Gua̱ndɔɔŋ i̱ loc ni kä gaat köö ŋa̱diɛn bia kuäärä. Tëëdiɛn gatdi bia wee di thil ram la duɔ̱ɔ̱r. Ɛn i̱ ci gua̱ndin nyin kɛ pɛn thi̱n. Cikɛ pɛn ni thi̱n ni nɛ, cikɛ pɛn ni thi̱n ni nɛ. Tëëdi. Jɛn ɛ cɛ lar ɣöö Ethiopia thilɛ ruëëc. Wi̱i̱ ni ji̱ kɛ kɛn diaal ji̱ jiök i̱ wa wa wa. Gat i̱ tɛ̈r ɛ ko̱r. Kä mɛ nhiam. Ci di̱t ni ko̱r kä kɔn ko̱r ko̱ran cɛ thuɔ̱k ci gua̱ndan ɛ kɛp. Kɔn ɛ ŋa̱cni jɛ Kuoth wecɛndan ɛ cieŋ kɔn ɛ cieŋ kɔn ɛ kɛ Kuothɛ. Kɔn ɛ ŋa̱cni Kuothdan dee wecdan. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Yɛn Nuääri min ɛ nyuurɛ bia pal yɛn dee ni tin ti duɔrɛ. Yɛn nɛy tin te ciëëni. Min ɛ nyuurɛ bia pal. Kɛ ɣöö ji̱n Kuoth ëë cak nɛy rɛy wec ɛmɛ. Rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kuoth gua̱ndɔɔŋnikɔ. Kuoth ëë la pal kɛ kɛ wɛɛdɛr. Ji̱n Kuoth Nhial. Go̱o̱r nɛy solution. Min ɛ pal ɣɔn kɛ mi ci nɔmɔ. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ bia pal kɛ mɔ ca yɛ go̱l kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu go̱l kɛ yɛ mɔ? Kä ti Kuoth kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn tɛmɛ canɛ pal kɛ Kurcian ti kɛ run wäl mɛni walɛ ruɔɔt kɛn kɔn. Pa̱a̱tɔr kööbɛ mëë jɛn nɛnɛ ɛ ɣän cä kööbɛ cɛ naŋ ɛ ɣän ɛn gat nyaal mɛ cɛ kɛ wut mi cɔali Ŋundɛ ɛŋ cä leny ni Ŋundɛ ɛŋ kɛ ɣöö cä kööbɛ cɛ ni kuayni. Ji̱n nikä. Mɛ ca kööbɛ kumɛ duri nɛ cɛy-tan. Mi cɔal i̱ Salva ja nikä ni ruac Kuɔth i̱ ci naŋ. Mɛ ca kööbɛ dur ɛn tɛmɛ cɛy-tan ja ni. Ruac Kuɔth ëë ji̱n ci naŋ ruac Kuɔth mi bo̱o̱ri leny ɛ ruac Kuɔth Ŋundɛŋ janikɛ. Mɛ ca kumni yakä juɔc jɔ̱ɔ̱rä. Ɛ a waŋ mɛ jɛn duel Kuɔth jani ji̱n ni. Mɛ ci pɛlɛ. Kä ji̱n ŋi̱ci ti diaal i̱ pɛli. Kuoth kööpɛ. Mëë yiɛn kööpɛ. Mëë lar kööpɛ ca kööpɛ bi mɛ rɛt. Mëë lat kööpɛ ɣöö ɛ jɛn bi gaat bɛ lɔ̱ŋ thi̱n ɛ cäŋ ɛn da̱a̱n ɛ ca jɛ joc. Kuoth kööpɛ bɛ ja̱a̱ŋ ni tekä kööpɛ luɔc jɔk. Kuoth kööpɛ bɛ ja̱a̱ŋ ni tekä kööpɛ luɔc jɔk ɛ jɛn. Ɛ jɛn bi kööpɛ nyɔk ɛ guenyɔ. Kuoth kööpɛ bi ben ni puɔ̱nydɛ bɛ ja̱a̱ŋdɛ kɔn nyɔk ɛ lo̱c jɔk ɛ la jɛn. Kuoth ëë gaŋ kööpɛ kɛ liŋ ɛ li̱i̱thni. Bɛ ja̱a̱ŋ ni tekä kööpɛ nyɔk ɛ lo̱c jɔk ɛ la jɛn. Ca guɛk nɛ kä ka̱n wec la̱t ɛ liŋ ɛ li̱th. Mɛn bia ŋa̱c yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ la ruac. I̱ tëëkɛ gökdiɛn mi cɔal i̱ guɛk mi ca näk, guɛk ca näk yɛth ca guɛk näk ka̱n wec la̱t ɛ liŋ ɛ li̱th. Ɛŋu ca näk wecä? Ɛŋu ca wec la̱t ɛ? Kä ca gök tɛ näk. Kä wi̱i̱ diaal ëë tekä Africa kɛn diaal mi ca gökdun näk la wec ɛ la̱tkɛ. Ɛŋu ka̱n wec la̱t ɛ? Kä ca gök tɛ näk mɛ thilɛ Kuoth mɛ te wi̱cä. Ɛŋu ka̱n ɛ la̱t ɛ? Cɛ ɣööth puɔ̱nydɛ mëë cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ca gök tɛ näk, cɛ ɣööth yɛn puɔ̱ny ram mëë näk gök. Cɛ ciɛth ci pɛ̈th cɛ jiök i̱ bi jiɛɛn. Cɛn ɛ go̱r ɛ wi̱c ɛmɛ. Kä biɛ kä ji̱n bi mal ɛ bɛ lat ɛ ji̱n ɔ. Ɣöö bi nɛy tëë ci gökdiɛn näk ɛ ji̱n bikɛ bɛ luɔ̱ny mal ɛ ji̱n ɔ. Ɛ jɛn ëë ci ben jiɛɛn cɛ mal wä nyök ɛ luc nɛy tëë yɛ gökdiɛn näk. Kɛnɛ la̱t ni wec today. Wecdan, wec Guɛk Ŋundɛŋ bi lɛni jɛn kä ruaadɛ. Thilɛ ram bi riɛt dɔ̱diɛn. Ɛŋa gak? Cäŋ ëë ca naŋ ɛn mutdan, mut yiëëthkä. Mëë ca naŋ ca luɔ̱ny jɛ jɔk kän kɔn a gɔny. Luɔc kɛn ni jɛ jɔk kɛ muckɛ. A ka̱n gɔny. Kä thilɛ wi̱i̱ diaal tëë ca buɔ̱knikiɛn pɛc ti ca luɔc jɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛnɛ jɛ ciɛk yɛn gɔ̱a̱r. Wecɛ cua dɛkɔ cua buɔ̱knikɛ luɔc jɔk. Mëë ci run ti ba dhɔri da̱r wä thuɔ̱k. Mɛnɛ jɛ lar thilɛ wec. Ɛn ni Ithɛrɛl ni la lar kɛ mɔ tëëk ŋut ca luɔc jɔk. Kä ŋuɔ̱t ɛ lat jɛ kɛn tha̱a̱ŋ niɛn cop. Kä ca kɔn nöŋ yiëëdhan mi ko̱k ko̱k. Mi ci cop kɛ gua̱a̱dɛ cin kɛ naŋ ëë naŋ jɛ. Ɛŋa gak? Ɛ raan ci rɔɔdɛ nyɔk ɛ dhɔl. Kɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ mut mi thiɛk thiɛk. Cu rɔɔdu nyɔk ɛ dhɔl kɛ jäli kɛɛl kɛ kuäär ɣɔaa kɛɛliw. Jɛn ɛmɔ yɛn nɛy diaal tin kɔn tin te kä East Africa kä South Sudan kä Ethiopia. Cua ro̱dun moc kɛ riɛk kɛ dual kɛ nɛy ti puɔ̱ɔ̱r yɛn kɛ. Murlenikun jo̱o̱ yɛn kɛ. Bɛrkun jo̱o̱ yɛn kɛ. Dualɛ ci ben ɛ kɛ wun mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ ɛ cɛ ɣöö kɔn. Kɛ kɔn imɛn ti kɛ ŋun ɛ dɛŋ ɛ ciɛ thuɔ̱k. Cɛ kɔn ɣöök dual mi ruac na ca̱a̱r mɛ ram mɛ mi ci dee lar biɛ lar. Liŋ ni ca kɔk a yio̱o̱k wa̱i̱ a ca jɛn ni nɛnɛ ti yio̱o̱k gua̱a̱ŋ a yio̱o̱k wa̱i̱ a dual bi tëk gaŋ mɛ nɛy kä ŋuɔ̱t a wi̱i̱ li̱w. Tëk bi ɛ gaŋ mɛ nɛy kä ŋuɔ̱t a li̱w. Gɔaa ni ram mi li̱w kɛ wec. Jɛ la wut. Gɔaa ni ram mi li̱w ci tɔ̱r gilɛ. Jɛ la wut wuni mɔ. Gɔaa ni wun mi li̱w kɛ wec. Jɛn tɛk kɛk mi ci thuk. Kä wun mi duŋdɛ kuël. Mi kɔŋ ni wecdiɛn. Jɛn in cia nɛn kä gatdi ŋotdɛ kɛ mi kueth kɛ kä lat kɛ kä waŋ kɛ kä waŋ kɛ kä waŋ kä kɛ ŋa̱a̱ni. Wut wuni. Wut wuni la li̱w ɛ guec ɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ ca tɛth. La tɛth buup kä. Ɛ guic ɛ gua̱n tɛɛr. Cuanɛ wä nyɔk muc lëëp ɛn wa̱a̱dɛ. Ethiopia ba tɛr ɛ gaat Ethiopia te la Nuääri kä bɛrkiɛn. Pa̱nykun yɛn Gaajaak ko̱r ɛmɔ bia tɛr ɛ walɛ la duŋdun mi ca bi moc lɛp i̱ cieŋu i̱ cieŋu i̱ cieŋu i̱ cieŋu kɛ ɣöö ŋäc yɛn buɔ̱mdun gööli. Kä rɛk diaal ɛ kɔn ŋäc yɛn kɛ kɛ rɛk ŋa̱a̱ni. Bia kɛ tɛr i̱ kɛ ta̱a̱ yɛ la yɛn ka puɔt kɛ kɛ. Ta̱a̱ yɛ la yɛn ka puɔt kɛ kɛ jɛn bi yɛn kɛ tɛr kɛ kɛ tɔ. Pa̱nykun rɛɛtɛ ni rɔ dɛɛr. Mɛn da̱a̱n in tekä Maiwut wuɔcɛ ni jɛ. Wuɔcɛ Maiwut. Ɛ Maiwut duɔth kä ruaadɛ ɛ ci yɛn ɛ tɛŋ. Bi bɛr röö bɛ bar ɛ bikɛ wä ɛ bikɛ wä ni kä ji̱ ni kä Uganda kɛnɛ Kenya kɛ ŋäc kɛn mɛn ɛ yɛn a lät kä kɛ. Bikɛ rɔ bar ɛ bikɛ wä ni kä Kenya. Ka̱a̱cni diaal ɛ tini. Now jɛn ɛmɛ dee lar yɛmä. Bi mal tekɛ yɛ kɛɛl dhɔɔl. Guäthni diaal ɛn kɔn ɛ ti yɛn thi̱n kä jäl yɛn thi̱n ɛ wääri. Bi mal tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ mut ja̱a̱ni wäni kɔɔr, ɛ mut ja̱a̱ni wäni kɔɔr. Yɛn ɛmɔ dee luɔc yɛmä. Tɛth lɔcdä kɛ Kuoth Nhial. Kä tɛth lɔcdä kɛ tin kɔn ɛ bia la̱t. Kä ŋa̱cɛ ti ni yɛn nhiam. Ti yɛn kɛ juc. Ci Kuoth Nhial ni dɛŋ tɛth kɔn ka̱m juc. Miɛ ji̱n kuri cɛn mi gɔaa pal ikɛ ba i̱ ka̱m juc. Cɛ itɛn itɛn pal itekɛ Salva Kiir Mayardit i̱ ba Salva Kiir Mayardit i̱ ba luɔc. Kuäärɛ kɛ ciöt ji̱i̱thɛ. Ba wut mi cɔal i̱ Doctor Machar ba ka̱m kuäärɛ kɛ ciöt dɛŋ tɛth. Ba Salva Kiir Mayardit näk kɛ ciöt dɛŋ tɛth. Salva Kiir Mayardit ba näk kɛ ciöt dɛŋ tɛth ɛn walɛ. Kä ba Riek Machar ka̱m kuäärɛ kɛ ciöt dɛŋ tɛth. Kɛ ɣöö cakɛ ŋɔ̱a̱ŋ ji̱n dɛŋ tɛth ëëdan ëë cak Salva Kiir Mayardit ci ni̱n kɛ thuɔ̱k. Ɛ Salva ku tuacda ŋun. Kɛ ɣöö ɛ tuacda. Ɛ tuacda ku ŋun pa̱ny. Kɛ ɣöö gaat diaal cikɛ li̱w mɛni kɛn gaat ja̱a̱ni näkɛ kɛ. Kä cɛ kɛ lat. A ca kɛ report. Kɛ ɣöö jiökɛ kɛ di̱ni mɛ te Nuääri. Ɛn walɛ ni mɛ a ku jiɛɛn ɛn gat kuɛ nyɔk ɛ cuec. Kuoth ciɛ.